Wabese soba ngumfelokati. Ngiyabuka ngithi uyati uhleti isikhathi lesincane, nangibuka ngathi beka ku honeymoon stage. Uyati nangibuka nangifundza bekede nebantfwana. Kube nje angakhomba ukuthi hawu, uyati nginebantfwana labatanginaka sengikhulile. La leto nje lokho nje ngabuka lobuhlungu, ngithi kube bekungimi bengitawutshekisa inhloko, ngithi hawu Nkosi yami, ngashiwa indvodza ngimncane. Awuyangishiya ngimncane indvodza. Ngenteka bebatawukhuluma ema-in-laws athi hawu, akasidaleli nekusidalela, uyini nje. Uyati lemvo iyanamathela la kuye, iyanamathela. Kodwa makabongwe uNkulunkulu wethu wasezulwini. Kuloko wathi mina ngitawuthatha i-giant of faith, ngitawuthatha ngimethembe uNkulunkulu, ngimethembe noma kunje kuthiwa bangangibeka emabala bathi ngishonelwe indvodza ngimncane, kumbe bebangaba khona lebe bangamkhulumisa ukuthi hawu. Wathi mina ngifuna kuyohlala ethempelini. Kunetintfo langichaza ngayo le ntombazana le. Kokucala wathi ngifuna kuyohlala endlini yaSimakadze, ngimkhonte yena yedvwana. Kwesibili wathi ngifuna kuyothandaza, ngifuna kuyojula ebukhoneni baNkulunkulu. Kwesithathu wathi ngifuna kumworshipha, wathi ngifuna kufasta, wathi ngifuna kutidzela wonke ekumadini, ngiyohlala ethempelini. Sengiyadibuka ukuthi ngabe mina ngabe ngenta njani. Bengenta ngabe ngahlala ngathi hawu, ngachekisa inhloko Nkosi yami, ngathi hawu, ngashonelwa indvodza. Wathi ngitakubeka eceleni lokunye lenkuma bekungumprofethi waNkulunkulu, bekayinhlitiyo yaNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Yebazalwane, kubita ukuthi utidzele la kuNkulunkulu, kubita ukuthi utidzele kona. Kunetintfo lesingena kuto letimatima, yati bahambe bakhomba ukuthi ha, nimbona nje unje, kodwa uNkulunkulu lokhona losekhaya ezulwini uthathela ithemba lakulibhekise kuye. Yena lasekhaya ezulwini uyalalela, uyaphendvula. Ungene emthandazweni, ungene kulukhuni, ungene emthandazweni, ufike ukhale, ukhale phambi kwaNkulunkulu, kodwa yena uyalalela. Ha, uyalalela uNkulunkulu wethu, uyalalela lo mdzala wetinsuku. Yathi na utilahlela kuye, utilahlela wonke, ukwentela tintfo letimangalisako. Yathi lokho ngichaza ukuthi wahlale ebukhoneni baNkulunkulu. Uhlale ebukhoneni, uhlala kunzima, kungasimnandzi, wamethemba lo Nkulunkulu. Yathi bazalwane, kwethemba uNkulunkulu, njengasashito MC athi umthemba ngcono lakhathi tintfo tikuhambela kahle, kodwa lakhathi setikuhambela kabi uba nokuthi ngabe uNkulunkulu nangithandaza uyayiva yini lemthandazo yami? Ngabe liso lakhe nakabuka bantfu bakhe emhlabeni uyangibona yini? Bese uthi hawu Nkosi, ngethemba wena wedwa, uyincaba yami, usiphephelo sami. Haleluya. Uyasho lapha Psalms 121, uthi ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, lusito lwami luvelaphi? Lusito lwami luvela kuJehova, yena lotele lizulu nemhlaba, akadeli, akalali. Ha, wethembekile lo nkulunkulu wethu, wethembekile lo nkulunkulu wethu. Kwethemba uNkulunkulu kufuna ube strong noma tishaya tintfo, tishaya embili, tishaya emaceleni, tishaya emuva. Uthi ngiyamethemba lo nkulunkulu wami, uthi ngiyamethemba. Uyati kulukhuni kwethemba uNkulunkulu tintfo tibhedza. Uyati usibonele simo sakho ukuthi sesithethe iminyaka, noma ngabe uthi usiyathandaza athi ukuthi mhlawumbe kuyavakala yini, kodwa umethembe uNkulunkulu, umethembe ngenhlitiyo yakho yonke. Ngike ngabuka uthi na uthandaza, uyati mfundisi, na uthandaza sitha siyamelana nemthandazo. Na uthandaza, uyati uthi usuthi uyathandaza nje, uguca phasi, kukulilele kwasathane nje, noma kufike nje, kufike senje ebuthongo ulali, noma utele, uyathi uthi yathi noma uthi khanzulele kanti bothandaza kuthi kwesithi ngamthola kanti ngila sithola khona emandla. Uyati nasitawushona ekujuleni simantfombatane, simethembe lo nkulunkulu lesimkhontako. Uthi na uthandaza. Nawugucile ungeva, usukuma uhamba hamba uthi ha, yeNkulunkulu ngiyakubonga. YeNkulunkulu noma ngabe timo tishaya emaceleni wena uphakeme. Ha ungumlamuleli wetimpilo tethu. Noma ubhabhalale. Kukhona la utawuva khona ukuthi yabona ke nyalo. Sengiyakhonekitha kulongetulu. Sengiyakhonekitha. Sima lapho ungasuki. Ungasuki uvela usima uthi ngiyathandaza ke la. Awu natithulula uNkulunkulu ukwentela tintfo letimangalisako. Hallelujah. Bangaki labangivaka ekuseni? Bangaki labangivaka ekuseni? Kuyakwenteka nawufundza ngike ngabuka nawufundza livi laNkulunkulu. Uyati nawufundza letinye tincwadzi uthi nawuyifundza uyati ufikelwa ufikelwe nje kucabanga ukhandza kuthiwa yifundza le chapter. Ufikelwe nje kucabanga tintfo letingekho uthi nasoyifundze yati kufana kude ngikuvile la. Yati ukuthi Kwesitha kuyamelana naletintfo taNkulunkulu. Yati kumelana mbamba. Kuyamelana nako. Kodwa lengingakusho kini bazalwane nasekuseni asinamathele simethembe lo Nkulunkulu. Uthi nawulifundza leli Bhayibheli ulifunze uthi noma ngabe ngaliva ngifuna kuqhubeka njalo ngilifunze ngidaze ngilive. Ngoba nangifundza nangifundza nje sengilanze eSwatini Times ngitawufundza ngifune kulati leli phepha lonke kodwa ngeke ukuthi yati angiliyekeli kodwa sifunze asofunze the word of God utawufikelwa buthongo ucabanga ukuthi ngabe bangani bami sebangenile yini kubo WhatsApp ucabange ukuthi hawu yati ngabe sesiyahleba uyati ngabe sesendani nyalo kwesitha-ke kuyangena kuyati ngilasithola khona emandla Ngilasitfola khona imali. Kufuna simethembe lo Nkulunkulu wethu. Yathi simthemba uNkulunkulu kumadima. Simthembe uNkulunkulu kumnandzi. Yathi kumnandzi kakhulu lokumethemba lakhathi kulikhuni. Lapho umethemba mbamba. Lathi nasata satibonakalisa kuwe ngoba uyati lo Nkulunkulu wethu nasimethemba yathi noma lesimo singathatha for some years nangibuka le ntombazana la lo mprofeti kwathatha for some years kodwa kunento uNkulunkulu lamendela yona ekubusiseni kwaJesu ethempelini bekakhona uyabona lokuthi lokuwaita for so long uNkulunkulu wabe sumentela tintfo letimangalisako uyati wamemeta wathi yathi ngehlelwe ngumusa ngehlelwe ifavor yasezulwini ngibone umsindisi ngibone umsindisi wethu uJesu hawu yathi lempho kumunanzi uyati kumunanzi lakhathi uNkulunkulu sekakwentela tintfo uyati ngalokuthi umethembile wajule emthandazweni walifundza livi laNkulunkulu yati ukuthi ngeke amantombazane latawujula ngiyibukile lemvo ukuthi sesithandazile yathi uthandaza ukhale kuNkulunkulu ucabanga uyakuva uNkulunkulu na uthandaza futhi uyakulalela futhi uyaphendvula bese sithi hawuna sithandaza lo mthandazo wethu uphelela kusilingi uyalalela futhi uyaphendvula ngibuka lapha kuGenesis Sara bekede bantfwana uyati besahleti besafike naseminyakeni la khona asathi hawu mina nje uNkulunkulu ngingatala kulomnyaka lengu futhi nenkosi yami nayo seyigugile kodwa yati ngibuka lamadvodza lamathathu atshela Abraham athi uphi umkakho Sara athi ukhona yathi athi ubamtshela ukuthi kulomnyaka lotako ngalesikhathi utabe agona umfana azange athi utabe akhulelwe wathi utabe agona umfana yathi ngiyabuka Sara wahleka nangibuka bekulihleko lokwethemba uNkulunkulu athi hawu yebo kodwa kungenteka kanjani nawuchubeka nalesahluko ngaphasi uthi yathi kude lokulukhuni phambi kwaNkulunkulu yathi kude lokulukhuni ebazalwane phambi kwaNkulunkulu yena akehluleki uyasephula etimeni asephule kumadima what kufuna simdumise kuhamba kahle kufuna simdumise kuhamba kabi uyati ngibuke kule kulesimo lesikhona seCovid uyati ngabuka abazalwane mfundisi sebaphelelwe lithemba uyati lelithemba liphelile nangibuka nje baningi bazalwane labangekho uyabona lokuthi leli themba liphelile lishaywe simo lesikhona kanti ngenteka leho bekutele ukuthi osivivinya thina emakholwa ukuthi sigcine kanganani lithemba lethu likubani kushaya lemvo kwashaya kwangena ngisho emasontweni lokuthi singayi kuyomkhona kwadala kwesaba kithi kwafuna sitobo sethemba bani. Ufuna umethembe uNkulunkulu la ukhona khona. Ufuna umethembe ngenhli yena kashiyani yena akayekelani. Uthi funani umbuso wezulu kuqala nekulunga kwakhe then konke tabe sekuyengetelwa kini. Usho njalo Mateyu 6 verse 33. Yathi nasimufuna yena kuqala utawusendela. Haleluya. Haleluya. Yathi lo Nkulunkulu wethu bazalwane wethembekile. Wethembekile. Ngibukele nje ukuthi yathi sithi ngemantombazana lesombo latawujula. Latawujula emthandazweni. Sesithandazile kwangavakali. Kodwa sekufuna sishone ekujuleni. Sithandaze singene sijule. Sijule sithi yaNkulunkulu silahlela konke ku. Yathi uyekele kuthandaza umthandazo wekucela. Asuthandaza umthandazo wekubonga. Uthi hayi uNkulunkulu ngiyabonga noma simo sishaye. Ya ngiyakubonga uphakeme. Ha ngiyakubonga yeNkulunkulu. Utambona uNkulunkulu ukuthi utakwendela ini. Utambona. Asimethembe lo Nkulunkulu wethu. Asimethembeni bazalwane. Ukhona uyaphila. Uyaphila lo Nkulunkulu wethu. Uyaphila. Ha. Uyathi tethembiso takho ting amen. Tethembiso takho ting yebo. Wethembekile lo Nkulunkulu wethu bazalwane. Ngike ngabuka lana lapha ku 1 Samuel chapter 16 verse 7. La khona nangibokhe le story sa Anna lokuthi wanikela impilo yakhe yonke ethempelini. Yathi uNkulunkulu uhlola inhlitiyo. Uhlola inhlitiyo. Kukhona la Saul besamhlubulile uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu wakhuluma kuSamuel. Wathi asohambe ngigcobela yongigcobela inceku yami kubamfana baJese. Wathi yathi Samuel utawuthini? Utawuthini Samuel? Utathi mina sengiyogcoba lo mnye kodwa abakhona yini inkosi. Wathi ngisihamba uyogcoba lotawubusa abamfana bami. Wathi nakafika beta athi uNkulunkulu lo akusuye. Nabachamuka athi lo akusuye. Kukhona la tibukela yena khona wangibuka abona ngathi ume kahle abona ngathi usidlakela athi ha lo ufanele wathi akusuye. Wathi ye Jesu sebaphelele yini bantu bakho? Wathi abakaphelele. Wathi ngicela ungilandzele nalo lomunye. Ukuphi inkosi yami Davide? Ule uyalusa usebuhlungwini uyalusa liyana liyashisa. Wathi abakaphelela sabuye. Wathi nakaqhamuka wathi nguye mbamba loto ubusasive sami. Ngani? Wathi uNkulunkulu akabuki kuhamba kwemuntu. uNkulunkulu akabuki kwenda kwemuntu, kodwa uhlola inhlitiyo. Uthi inhlitiyo ingilungele itakwenta konke leni lengifuna kwente. Haleluya. Awethembekile lo Nkulunkulu wethu bazalwane. Akashiyani, akayekelani. Tethembiso takhe tinguyebo, tingu amen. Ushito lapha kumaHebheru 13 kumaHebheru 13 verse 8 wathi unguyitolo unguye namuhla yebo naphakade akagucuki akashintshi. Akagucuki lo nkulunkulu wethu lesimkhondako bazalwane. Yemamfombatana lo nkulunkulu wethu akagucuki noma ngabe simo sishaya akagucuki. Ufuna umthanda kakhulu akhathi sishaya utawubuka le nhliziyo yathi ha lo mfana lo lathi ngitamnika nanakule bekangakuceli ngoba uthathe le nhliziyo yami wayiniketa yena yonke sengitamniketa la ngakuceli. Hayi bazalwane wethembekile lo nkulunkulu wethu wethembekile. Ha uyati nawubuka lokuthi uyati uNkulunkulu usengcisa kuphi uye umangala uthi hayi uNkulunkulu ngiyabonga. Ngiyabonga ubone kufanele kokuthi mina ungangingenisa la. Uyati kube madima ubothoteke right left and center athi uNkulunkulu umwe wami solo ngiyakuthanda futhi usenhlitweni yami wena thatha lithemba lami ulibhekise kimi. Ah ngidawutenda tintfo letimangalisako. Ha wethembekile lo nkulunkulu wethu bazalwane. Ngicela sisukumeni sitothandaza. Wethembekile lo nkulunkulu wethu bazalwane. Uyathi nangibuka ngisho.